Представь, раз аьлла. ЛадугӀу шу ас, я, хьоьдуш муса. О, аллала, хьуьлла, ла, я, сайна не да. Мила цига? Да ма я, да ма я. Вай шекара жо, а то ме био куралиро, а, вай варел, геда, иш положение. О, да, вай, вистала, о, да, да. ГӀаши! Разан, кӀант, хьан гӀиллакх хилчахьана, кӀант, е хууш хилчахьана, любой а резко. Лела ма вай, ога. Просто уду, а, быстро, да, да, да. Бо, бо. Да. Я, быстро, да. Ну, это долго так, корги, он, да, конечно. Да, ца проблема, я, ца, шпаргалка кури, он, хотя шадиг я, да, я, му а деза, хӀу а деза, хӀу аьлча му ответ деза. И шпаргалка хьаэца, цу тӀехь ма-дарра, цунга вистхила, и хьуна реза хир ю. Болу, во? Ву де? За, я, вай, га, нома. Ока, погодай, погодай. Эрик, дора. Дала веза. Даш ду ма дуй? Даш ду. А нома лу? Да язде. Ло, да. Да язде ма болу. Нома бе, ала нома ло. Ала та вуй ка, да язде. Ай, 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 не та нома, жо, жо. Ау, да язде. Ай, вохш ву, вохш ву. А вот цига бох палбо, яззала. Яззала, представь. Бомба. Яззала, инзаре яззала. Да, мадар элара, элара. Рейс тахла. А, хазо. О, види бях, баса, вид мо, ая. Сун ха, ха, видан, худа диз. Лата. Ой. Короче, положи, мой хая. А. Тейза, я. А. Ходи, че, цец, цец, цец. Юга я лит 13 iPhone, я. Цец йолу кхета. УьйтӀа 223 Мерседес ягин. Цец йолу. Даже юьтӀа маска йолчу кхета. Ресторан чу йигина, всё равно цец йолуш яц, хӀун цец яккха йоьрте. Сун ха ахуда деза. В виде сердца фонтан дал деза, имел чӀо дог хай. Даг а дог са дог игич. Короче, хозяйка яц. Кабаш дог ай та, да дуне гина ма яци, ца гол та. Гирлянчи та им чуа та им кечи ча, йолу йолу кхета, им само да хорян де, да вон са яла. Ёлка кечвала? Ёлка, ца веже, лишний сте, ца ваца айте, хозяин митте, гирлан чуьрак чан цун ёлки тит паш, хуй тяк, ёлка, я ёлка пегар, мо, во, ю, те, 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 на, во, де, де, да. Ой, де, да, да, мо, де, ёлка, ёлка пегар, во, де, де, да. Гирлан чуьрак чан мекшан, хар юн? Алло, алло, гирлан, ю. Датас мастер вешун? А мастер, ца вешу, ца вешу, ца разный беш бен, та, да, да, за мастер, на, ёлка, да, ца, ёлка, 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 ёлка. Ну, вот, вот, да. Ата, та мастер ву баьлла гӀай. Авайта. Ата, та новогодний масло машина. ХӀара муха хир? О, хӀара дика хир ю. Цхьана празднике веш хир ву? Вай, цец метта вел. Масочный режим ларъе бохуш, лаьцна Ӏедо белла, оцу тӀе ван, ал вал кху бе, кху маска. Маска хилчахьана, лаьцна паник йоккху, лаьцна. ЛаьцӀа. Да, ю вариант яц. Ят ю. Ят ю. Бет, ма еттан берунас. Вот, взрыв пакет ю вега. Вега взрыв пакет, са лучше любой калибр фи вег шук вега. Хай, де, да, да, а, олаги. Сун, а, мелоги, сарьон, де, да, олаги. Хай, да. Де, да, да, а. Киса, де, да, да, а. Дикари? Ха? Вот, са чо серьёзно салют ежу, ну, на, допустим, а, ую. ХӀара сальса олуг ю, чӀогӀа яркий салют ю. Ай, беркате бобер чо, саците кху салют саму до. ХӀара ю. ХӀара рождественский звездопад олуг ю. Звездопад, ла, седин де Керезовый проспект, а, тачи, олуг ю. ХӀара ю. ХӀара 36 залпов йолуш казино олуг ю. Казино да тоже ца, а ведь ца бобер, жа ю, ой, цун саму до кху салют. ХӀара ю. И самый кегий взрыв пакетчик. ХӀара чу ма вана, чу саму дош кхос мегар ду. Ладно. Ах, ду гена дуьйна, урус маттана, Новый год да, любой вай мичу тикан чал гӀазвер, ну, да. Он не связано, кое-как для оформления, например, гирлянда ду, дождик ду, детский костюм. Не, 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 нормально, это Вайга фонтан ду, бабочка ю, взрыв пакет ю. Это, а это, да, так, ца, ца, я гучвал, да, валла. Алло, ца, ца, лучи, взрыв пакет чи, так, конечно, я, ну. Салют, чем вайга, ну, коньяком, да? Так, салют, чё за мода, да, давай. Амина вайши муйца та беш охоти. Хьана укш проверить еш. Масала, хьажал, хьажал, хӀуьлахь, гой, пхьагалин, бусу, къа тӀе йотал пхьагалин. Хьай, да, да, ла, южу, ма, я, Амина. Хьажал, лиса, дон, лиса, туан сих. Ма я та, да. Представь себе. Хьажал, жираф, ю, жираф, ю, туан сих. Жираф, ма я, эй. Ва хо я, ла, ма я та, туан цун. Хьалла, ма юча, ма южа. Борзик. Забарде! Хьалар да вуй! Нохчи вац со! А муту борзин то! Бездог дац а кира дег! Беза цӀий дац хьан дегӀа чохь лелаш дерг. Хьо ма ю борз, и ма ю борз, ши борз ма ю. Вайшин крылышкаш дӀадууш ю-кх иза. ТӀеяхийтун! ТӀеяхийтун, тола! ТӀе тола, тӀе ца хетта! Хьая машин чу! Азим, брат. Ой. Короче, хьажал, даима цхьана трек юкъа лечча, юкъа волуш со, и телефон постоянно каггуш юкъа со кхетий. Хуьлуш хуьлу лечча, бронь еза. Хьо ММА лелаш ву моьтту. Вац, просто хийла гӀуллакх доцург дуьйцу, сайн батт йогӀуьйтуш ца гух со, кхетий. ӀатӀийча гӀолехь ду. ӀатӀийча хьуна ду гӀолехь, кхетий. Хьан вана ва кхуза? Вот гора дӀадолуш ду-кх. Хьан вана со вуди? Азим, брат. Ой. Беллом ца вешан кхуза? Белло, серьёзно, бора? А, да. Как раз там Белло лелаш ду, хьан? Оли. Иштта жима ма хаьа, блин. Ха, ас фонк что-то бал бина ас хьал. Бини бо? А, бина, бина. А вот, а чё вот? А сай телефон тӀе латае, гайте шун ца первый мула. Хьай чун так как раз хьай экспериментирую, да, всё, всё, всё. Серьёзно, давай. Мула тина? Да, вал, ца иччара бал бин сан дика латий дон. Аш лон ца деза? Ца деза, Белло мула, хьун душ тараш. Хьан вол со бола? А? Хьан вол? Собри, да ма вал. Хал ду куда? Хьан вол, на вот. Хьан вол, да. Ой. Мухаммад, вой шуна, куда пранк та фесу? Я, Мухаммад, сел хӀумам дац? Мухаммад, я сел, вой шуна. Телефон тувасам свободил. Мухаммад, цхьана вас только что живёшь, шу бар прям чем, вот я бог. Доходим. Что? Мухаммад, это мусор. Гиркъой, сад вакъча гиркъой. Эл ас элир кхо инзам, нормально, бесплатно плёнка тётя разъял. Ну, ца гайсе, дагаяр дарасе. Му мичара? Му милада? Мухаммад, хьо объяснить ду чула дӀалози баьзда, давай дала. Хьа шу дуьйцу? Ху ю? Хьа шу дуьйцу? Хьа ш, эц а вор ю, брат, слева. Зимний куртка шу вайга? Зато зимний куртка дуьхьал йолу тукан чохь ю, кху чохь яц зимний куртка. Ремонт обуви гӀо чохь ю? Хьажа са вожа, кхуза тӀе веа, цхьаъ уза веа, нийса ма ца веа, хьалера да. Коьртам кхаьчча, полный геолокация, галлелан вожа, брат. Да, маршал, да. А хьуьллина ма ю бронь сервис? Картриджин заправку сай. Хьажа, брат, плёнка еш ву. Бала. Вистхилваьлча, плёнка яц им. Директор вон ву кхуза. Зоне та почина но кхуза. Оле, полик шу айге машин чу. Юла мел я ящик. Купач. Анц къамел деш ву. Меги шу зало ца дора, а там ма лашту. Да. Валли, да, ю изам. А вазна со ца хавош. Меги вистана. О, чё ца бит чё? А вала он кузи. Хорош. Шумал шумал. Ора. Добрый вечер. Проездом у вас в Грозном слышал, вы хорошую бронепленку клеите. Хотел что-нибудь на память такое необычное. А, там памяти нету, на бронь только. Память, флешку купи там. Нет, вы не поняли. Пленку на память, то есть. Пленку нету, вот, сейчас там телефон, да, вот. Позовите кого-нибудь другого. Я, вот, который вот так, аллати. Хьажа, со, смотри, как раз туда. Хьажа, сям пленку ты не расстаться. Ца, ца, ну, ца, дика латина, и да, она даст, ну, ца, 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 дика качта, ца, ца, улли, ца, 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 дика хаш хавула, ца, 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 дим сара пили, ца, ца, муди да тица. А, ю, дика хаш, ю. Ха, ишт генар хьажа, дота, яцун генар хаш. Ха? Ишт гоккар да алхета, алхета. Ха, давай. Оля, думаю, ишт. Азим, братан, йоккха заказ яхьа, ну, сам дуй, хьажа, сан нен телефон, ю, хозяйка телефон, ю, са телефон, ю, тайжа телефон, короче. И они пленки крутой, я название пленки, ты, куда это сюда? Так, тысяча, короче, шесть долларов, брат. Шесть, да? А. А, мама, я более вечно, конечно. Цан уьшум дер, ца есуни. Хозяйка я дома, ца чехол ела шин, ца ма бохса. Эзе дон, эзе вуда пленка дон. Милиция ца класс. Ты же, не, ца дикони глотина. Борзи, подгучца, он. Ас хьан ойла еш ву те? Ца 100 тысяч дара соьга дӀадиллина. ХӀинца мича вложить дийр ду ца хууш Ӏаш ву-кх. 100 тысяч? Ма чӀогӀа исс долуш саг ву, со санна уллехь накъост долуш. Всё очень просто, хьажал. ХӀара Турция ю. ХӀара вай шиъ ву. ХӀара кема ду, кхетий, кема ду хӀара, хьердел кема ду, самый дезный. Вай шиъ оха кеман чу гӀой, Турци хьаво, цигахь полностью хьалкхуссу вай шиъ мо ахча. Ты мне говоришь, как потратить, а я хочу какую-то выгоду. Выгода еза хьуна цо сразу, ма чӀогӀа повезло дон со, Мартан тӀера волуш, хьажал. Вай шиъ мо 14 оьцу 100 тысяч лой, хӀара 14 ю, хьажал. Вай шиъ мо хӀун до? ДӀаюьги, хӀо метте а детейлинг центр ю, ша мел до хӀума до вай шиъ мо, химчистка, полировка, ша долу хӀума дойти, 150 дӀаюху, 100 тысяч хьуна дуьсу, 50 суна дуьсу. А суна хӀун плюс ду? А, хьо ма ву. Короче, идеальный план, смотри, хӀара вай шиъ ву, хӀара калмык ю, вай шиъ калмык ю вай де, шорта уьстагӀ дӀаш хьавогӀу 100 тысяч, и 100 тысяч на уьстагӀ дӀадухку вай шиъ мо, 50 хьуна дуьсу, 50 суна дуьсу. А со, наоборот, минусе ма воьду. Хьан верза ойла ца еш, просто с Богом дай шиъ. ХӀокху вариантан хьо точно реза хила ладогӀа, хьажал. ХӀара Салман ву, хӀара со ву. Со Салманина 100 тысяч дала дезаш ву. Ахь суна хьалха и 100 тысяч цунна дӀало, ас Ӏа лела арту, ма чӀогӀа хьекъал долуш саго, ма чӀогӀа выгодно даьхкира, ахча бохуш, всю жизнь и дуьйцу иштта мега хьо. Адам, суна цхьа пайда беза цунах. Хьан верза хьо ма эгоист ву, хьан васт. ДӀаваха, никогда в жизни бизнесмен хир вац. Я знаю, что я сделаю. Я обращусь к Мансуру, инвестору. Он занимается халяльными акциями. Знаешь, какой у него девиз? Наши деньги работают, пока мы отдыхаем. Мало того, что я сохраню свои 100 тысяч, но они ещё принесут мне новую прибыль. Бохуш ву? Дера ву. Да, веса 100 тысяч далар цига вложить, да. Цига 100 тысяч обязательно даст, даже 1000 рублей туьйр ду. Бохули? А. Это, 1000 рублей дую я, сюда урду. Хорошо, внесу за тебя тоже. А сюда урду, тима, хай. Ха. Хаза хӀара ю шу, Рон сервис? Ю. А шу дай, нах айогӀуш ца гӀой са, да, да, вай ве, чун ца гӀой. Ва сугӀа ма я байши, да. Да. А. Тилиг яц. Да, оса, давай. Тилиг ю де, на вас, хьажал, хӀара ю защита. По пялга лавехка. А? Ази чун юха, тилиг сервис айла, шамел клиент аву дорушу. Понял, серьёзно ли, что ли? Угла сор, бронь еш варял? Ца, подарок ю, а срочно еш. Ях, юам ца ях телефон. Может, я не знаю, Apple Watch, а то я кел завози хатта анимация. А, сторис чу, а келли ан плёнж гин задим. Телефон ца хилла. Меттолш хойо. Доккха са даккхал са. Всё, фу уьш хьала хьай. Шиге куьйга. А со хьакхаьчча давай юхтур йо. Хазин брат, чӀогӀа занятой со гу, хӀокху тӀе дац плёнка тесун диканаг. Глянцевый еза. Каба дела? Да. Ха. Жо ва, кет ва бажби полностью, жо, да. Всё, всё, давай. Хубар, асо. Глянцевый или матовый? Глянцевый, собо дела. Да. Алло, ха. УьйтӀа хьалдотта давай. Шен метте дӀанисий шайга. Ха, давай. Всё, ты вокруг латаш, вокруг, да, всё, дела. Да. Ага. Хьелур вац со, да. Со хьан ма ве шайга объяснить дидон, давай, да. Это беззвучный, а? Всё, да, беззвучный, ага. Всё. Так, это вокруг глянцевый. Всё, дела. Да. Ага. Кхуз хьан тӀе волан сон, кхуз тӀе волан, ха, центре хьан волан, давай. Всё, всё, даю ещё телефон. Всё, всё, даю, даю, всё, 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 хьалур йон, всё, будет. Ага, ага, да. Всё, вот, всё, уже. Что за вис телефон, ну, уже привычки са хӀара движение, я, ци. Хазин, брат, Мухаммад гергало, да, бронь латинсу. Мухаммад гергало. Да. Бехкам ху гергало душ. Законно гергало ду хьуна юха. Аня, ца кхета просто хотта ду мил гергало, а что элс? Ну, ца нани. А. Ца нани. Ага. Ши нани къуши. Ага. А, всё, кхетта он, брат. Цхьан кӀиран дала 500 тум хир дара декъар. ХӀун динчу? Вай ши гергара волчу тӀе ду. Вайна юкъа хӀун гергара ву? Цхьа деши, и са деши, ши деши. Давай, ши гергара волчу са деши. Дала яхта бу. Хьан дай, са дай, ворон ши дай. Давай, давай. Хьан дай, хьан дай, са брон сервис чу. А, хӀума бу шу, ты. 6000. 6000 дё бода. 6000. 600 туьма боху, сора ши шега ортон. Да, сора далуш йонус. Вистхан. Да, 6000. 6000. Ха. Ха, езина инзар, биохом, шу худи дула. Хьаят аккуратно, хьаят, меллаша яц, нах бу кхузахь. 300 тонн плита ю, меллаша яц, хьайн тӀе важур ю хьай. Хьаят алаца, о, вайгӀат, меллаша, дӀа зацепиться вет, меллаша вайгӀат. О, хӀинца хьо турбаш йолчу хьаятал, хьаятал, о. Хьаят, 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 цхьаьна тӀе ца тухуш. Хьалай аккуратно. Хьалха турба, цхьа далар ма ве хӀумши хьаят. Азо чу тӀе хьаят. О, дӀаяхь, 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 дӀаэц, всё. ВахӀец! Контейнер тӀе атасни тӀе вожецу тоже. Дийну шуни. Премиум. Владимир Путин подписал указ о единовременной выплате по 10 тысяч рублей на каждого ребёнка от 6 до 18 лет. Деньги будут переведены, начиная с августа и по... ХӀара нормально тема ю. Так, собарни. Мел вовшах кхийца? Дени! ХӀун боху, ба? Хьан мас шо ду? 8 шо ду-кх. Ей, цхьа борз ю иза. Уже 10 тысяч ду. Анзор! ХӀун боху, пап? Хьан мас шо ду? 13 шо ду. Ей, цхьа лев ду иза. Уже 20 тысяч ма ду. Зураб! ХӀун боху, па? Хьан мас шо ду? 16 шо ду-кх. Ей, цхьа тигр ду иза. 30 тысяч уже ду. Юнади! ХӀо вай! Хьан мас шо ду? 21 ду. Делан дуьхьа ма егӀар йолуш хӀума яц хьо. ДӀавало, ара вале, къух дӀадаккха. Вот я пхьагал хьо ма яр йолу. Так, Зураб, Анзор, Дени, шу кхоъ хьан волу вай шашлык-машлык ю уже, так. Хьо дӀавало, ара вале, хьа а ца хьоьжуш, кӀирнах мацалла лелар ву. Алло, шиъ баранини, кхоъ луьле. Хьо хӀинца сега ловш? Ву Марио проходить деш ву. Ца оьшу ахь, всё равно пройти дийр да. Хьуна мичара хаьа? Со хьо ву из будущего, через 20 лет. А хӀун ду в будущем? Вот в будущем, например, и телевизор гой хьуна. Иштта хир яц телевизор, иштта юьту хир ю, иштта еха хир йолуш ю. Са а хир ю? Хьан хир яц, бакъдерг дийцича. Но ахь цунах всё равно дан хӀума дац, человек хьеравелла саг санна айфон чохь Ӏаш хир ву. А и хӀун ю айфон? ХӀа, и хьуна хӀун ю ма ца хаьа. ХӀара ю айфон, гой хьуна. Цхьа а шнур, цхьа а хӀума йолуш, кху чохь телефон чохь къамел дало, видео яло, кху чу дукха хӀума ю. Со дела. Алло, да. Хьо мичахь лелаш ву? И ву къамел йохь мичахь ву боху. Со ваьлла ма ваьлла чу вогӀур ву, ма эццу телефон. Так, цхьа хӀума эр ду ас. И хьайн классера Луиза юй, и ма ялийла, цунах зуда хир яц, и боьха хӀума хир ю, цул а хьайн юхахь Ӏаш йолу ерстина хеда юй, и ялийла. И хӀунда ялош ю? Вот йоккхачу инзаре хаза йоӀ хуьлу цунах. Чуть-чуть не угадали мы с тобой. Кхетий йо? ЙоӀ элче дагадеана суна. 2021 года TikTok олуш цхьа гӀурт юкъа бер ма ву, цу чохь лаур бохуш, йоӀ царна прямой эфир ма ела. ХӀунда? Лорд чу ваьлла йоккха движение яьлла вайша йоӀ гӀуттур волуш, хӀун кхетий йо? Запомнить дина. Кхин цхьа хӀума ду, оха республика хьайн биткоин дош хези, сразу хьайн шадолу ахча дӀало, и биткоинаш хьаэцалахь. А, и хӀун ю биткоинаш? И хӀун ю пока цхьаьна ца, но законно ахча даккха лом цу тӀехь. И самое главное, хьо цхьана шашлычный, вач кху чуьра шашлык муха йий те, окху чуьра муха те боху, эксперимент ца еш, сразу шашлык-машлык чу гӀо, цу чохь дика а ю, мерза а ю, мощный а ю. Запомнить диний я? Дина. Так. И машинца лело ца оьшу, воккхачу лелор ю. Запомнить диний я? Всё, давай, сан хан дӀайолчу ас аьлларг делахь хьайга. О, хӀинца законно будущее хир яра сан. Бакъдерг дийцича, телевизором ца гӀийцина цо, но хедам точно хьаялийна хир ю. Хедочка! А, хӀун хедийца? Хьалар дӀа вуй? Хьале всё равно и боьха хӀума Луиза хьаялийна цо. Мичахь ду сайн биткоинаш? ХӀун биткоинаш ю, цхьа вала хьайн таксовать де? Я цхьа хӀума ца дина цо. Я хӀун ю вайгахь хотя бы? В смысле я хӀун ю? Ахь ца аьлла соьга хӀора сарахь шашлык-машлык заказывать е? Дика хьан ду, оцу тӀехь мукъане кхола дуьхьа. ДӀавоху шуна сан вадийла жижиг. Кстати, вайга Ӏедал деанера. И хӀун дан деана? Ахь сел TikTok чохь йина прямой эфир бан долуш. Хьажа, даже эфир йина цо. Эфир ма е, ма эла. ТӀедеттам дукха дара уьш, хьан хьашт мадда Ӏуьйранна дуьйна дено сацадичи дийцина ца валлал дукха дара хӀорш дам. Со-м иштта кӀезиг долуш хӀуманна тӀехь, кӀезиг кхетийна сацийта а вайла ма яра лаахь, тӀетохур ду хьуна, муьлхачу агӀорхьара хӀума оьшу хаьа. Хазан сош. А плёнка на фейку махбу. Ну, да, да, да. А, худё бара? Автомат антуй. А. Туна, ва, а, Бяхкан была. Сосан канта мела ва тори бара. Асан вот дикчан да вая. Ну, а там, ну. Короче, латима кон телефон. Хавона, ши? Елари сош. А, ела сош, а? Худол? 28 тысяч. Сош, хазан. Инса экран яц. Киснанца донаш царна лелаш, постоянно царапаться деш, так движение гуль. А. Лаьтта кхаьчча, особенно углыш яц. А. Цхьа югӀа, цхьа проблема шу. Со хӀун ду, а, представь, да, рассрочку машина яц, таксовать дага. Машина авария, нишки шу гӀайна со. А хӀун дуьйцу? Хьай проблема шу, сайна шу. Плёнка лате бара су. А, иштта, Со болх беш душ? А, то хӀун деш, то специально мет хьадека, хани уж, хӀара бутт кхаъ эц, да? Болх бу болуш, бахьана лигӀар. Чохь зудаш хьебу дерг, цаьрга хье ца бай, кху схьадеш Ӏаш ву кхо. А. Хьан ву зайбар ю? Зудчо хьебу боху зайбар, цо хиларг чайг зайбар ю. Сош. Хазам, брат. Плёнка латаешь? А? Плёнка латаешь? Брат, кхана вала? Буй, тахана очередь чу. Де духу. Садика. Хазам, брат. Оля, брат. Е, ба, долло вай. Уже буьйса хазаина. Йо, бесплатно латур, йо. Сос, телефон, плёнка. Охо, еле-еле, оза ба, хьажа, хьажа, хьажа. А? Телефон, плёнка. На самом деле, а. Хьажа. Ай, да, давай, что даёшь, моё, да я. А? Вот вон, телефон, да, срочно плёнка. Ай, ты, да, да, да. Ты себя лишь, мы все, заметьте это. Могу ещё с вами? Плёнка, то лясну за телефон. Брат, я ловлю, рабочий, хан дайла хани уола. До, а что, Адам стрелять? Да, он нас. Салам алейкум. Адам ву яхь дела, стрела. Хумба? Хьо яхь дела. Хьо играть аш. Хьуна бесплатно бронь латто доккхуш дара тхо. Але вуьш доккху, хьо вуй, ва, дела, да, ва, вон, ва, бесплатно. Бесплатно. Шварц плёнка шо вай, галаташ, полный бронь вон. Вокруг тебя. А вон абсолютно хьажа. Дела, мел йоккхуй бара, хьажа. Любой цвет. Кино всё, ха, ан язык, а хьажа просто. Один просто так, вот, калита. Ай, дела, а вы, вот. Хьажа, братан. Мо бесплатно это шо я. А, видишь? Серьёзно, может, вообще аш нравится. А, проблема, я сам, вон она. Мо это чёткий, я? Я не знаю, чё мо, 1000 рублей со дохуя. Ну, мета, мела ца, хица. А, давай, зай, борёс. Давай, давай, давай. Ну, то есть, прям что это ждёшь? Да, да, хорошо. Там мостик отсюда. Там на iPhone 12, а он поклеит. Да. Халилак, Адам, Адам, салам алейкум. Алейкум салам. А вот и вас те вот, видишь? Салам, да, му. Нормально, ты, Алима, чё лукала, сахала, со штатина, бро, не, цена. Здесь как раз ахча дочь, манис лери. Там сон. Цо ян да, цо я, чисто. Чё, конечно, мама, что, бо, мичалатина, ас бо, бронь сервис чалатина, бесплатно, инзер чё, само да, да, Соло тыч ма дуккхар дарас, бронь сервис вох. Тоже бесплатно. Мегар ду та? Ну, там это. Кудес? Ца, мамаш телефон, хьоьгайла хьарам вай ца дийцар, да? Представь, да, там чисто случайно перепутать, хьа, всё. Просто, ва хьа унца вала, ишт хьа вот, а хаж сразу прям хьалга. Вай, хӀума дац, хьа дац, а прям хажа мамашин. Зударин хасхита йол расцветка ша. Не, не, мамашин, чё, да, серьёзно, и дийцар, да, аржна гяц, хар. А. Всё, проблема, я с мамой, аржник сотку кинул. ТӀаккха адам реза ву йо плёнка? ЧӀогӀа реза ву. Хозяйкина самукъадайдо аьлла. Хозяйка? А мамашин ма ташна ца бара? Ну, мамашин латин хозяйки самукъадайду. А? А?